I roto i te hāora tonu nei i puta mai ai te pūrongo a te Tari Whare e whakarārangi mai ana i ngā take i hinga ai, otirā i papahoro ai te whare CTV i te rū nui i Ōtautahi i tērā tau. Tokomaha ngā tāngata i mate i roto i taua whare teitei, he kaiako Māori tētahi. Mō te roanga ake o ngā whakamārama, kia tahuri atu tātou ki tā mātou kaikawe kōrero, arā, ki a Irena Smith. Irena. Katahi ka tae te ripoata, ko ōna kitenga nui he maha ngā taka kino mō te hanganga o te whare pakihi o CTV. I ngahoro te whare nei, anō nei he rākai kāri, i 115 ngā tāngata i mate. Irena, i kōrero koe ki tētahi o ngā whānau Māori, he aha tā rātou ki a koe? Nō te ata nei ka pānuitia ōna kitenga ki ngā whānau o te hunga i mate i roto i te whare CTV. Ko Wally Tairākina tētahi, he kaiako ia i te reo Pākehā. I kōrero mātou ki tōna hoa rangatira a Donna i te wā o te parekura, engari nā te ohorere o ngā kōrero i puta i te rā nei, kāore ia i te hiahia kia whakaputa whakaaro mō ēnei kitenga i tēnei wā. Nō reira, he aha te mahi a ngā whānau ināianei? O tata ki te kotahi tau kua hipa mai te rū nui, ahakoa kua whai māramatanga ngā whānau, kei te ngau tonu te mamae i a rātou. Engari mō te whānau Tairākena, kei te whakarite rātou ināianei ki te hura i te kōhatu a Wally ki tōna marae ki Rukumoana, Scotty. Kei runga noa atu koe Irina, tēnā rā koe mō ēnā whakamārama.